Coated spicy chicken wings bi pai jabo. MCN lachha paratha bi pai jabo. Chicken gizzard. Essential provision, feel the taste. Bakes and cakes, ice cream parlor, custard and dessert, coffee bar, license number bi ase. Etu Essential dukan te ami khan drinks bi pai jabo. Drinks te ki ki pabo koile tu yate mogu mogu ase, etu bi different flavor te thakibo. Strawberry, lychee, orange, etu khan pai jabo. And then ocean fruit drink, pani bi, special pani bi pai jabo. Aro Oriental fruits khan bi pai jabo. Oriental fruits bi grape la pabo, pomegranate, cranberry, mango, apple, and then mixed fruit bi sob pai jabo yate. It is pink ase. Aro yate lemon ase. Lime juice. Choco rolls. Hello, cookies. Aro Pringles khan bi pai jabo, different flavor, pizza flavor, and then sour cream and onion flavor, desi masala flavor. Fusion chutney flavor, masala, tadka, peri peri. Aru Pringles te bi different flavor te pai jabo. Pringles lovers khan ahi kena check kuri hey. Aro kon pani puri bishi pasand pai, etu khan bi ahi kena sai dibi, pani puri bi pabo. Nijor handmade sapha sabi banai kena khabole. Ami khan street te pa bi pai, street te hoile bi street la iman mon dangor nai na, kunuba sapha ase, kunuba letera ase, hoile bi nijor sapha sabi khabole mon hoile toh pani puri bi nijor loi kena banai khabo paribo. Aro ahi kena green tea bi flavor toh alag alag te pai jabo. Raspberry green tea pai jabo, peach green tea pai jabo, strawberry la pabo, and then kiwi la bi pai jabo. Mellow Gels etu bi pai jabo, grape flavor te aro orange flavor te pai jabo, Mellow Gels. And then strawberry la bi hoi jabo. Vanilla laga te pai jabo. Vanilla laga te ice cream. Cone ice cream. Etu gorom time te etu ekbar chutney banai kena bichai kena khabo paribo. Ase. Aro etu strawberry laga pai jabo. Coffee bi gorom gorom coffee pai jabo. Sabi, etu coffee ase. Coffee bi available ase. Office duty jai kena, nohole kam te, nohole alag kam te ahi kena, Shamator town te berai berai kena, dukh pai kena coffee khabole mon jaise koile, coffee bi pai jabo. And then cookies, coconut cookies. Got it spicy, got it spicy chicken wings bi pai jabo. Aro McChicken, McChicken bi pai jabo. Aro lachha paratha bi pai jabo. Pizza snackers, zinc boneless chicken breast strips khan bi pai jabo. Chicken salami bi pai jabo, chicken salami. Eat and serve kuri ase etu khan tu. And then chicken gizzard. Frozen prawns. Alu paratha. Chicken wings khan bi pai jabo. Under te bisai na thakibo hoile bi. Age te ami khan dikha laga items list khan thaka etu khan pai jabo. Cake khan bi pai jabo, hoile bi etu cake khan karne tu pre-order kuribole lagibo. Birthday cake, wedding cake, aru etu nohoi alag apni khan ki ki laga occasion te cake lagile etu khan tu pre-order kuribo lagibo. Aru flavor khan tu vanilla cake, strawberry cake, butterscotch cake, chocolate cake enika thakibo. Pre-order kuribole karne contact number etu ase.